Tic acel okato atir mere wang cawa i abicel kikome en Luwiny Radio. Kit abedo meno ki kare me wacci kede awacci ni nge dakika mo manok wabibedo meno ki wele ma nongo gubedo atir kedwa i studio kany jo ma nongo gitye ka yele matek kit me neno kit ma nongo myero oluto omegiwa nongo ma obedo ki kare gubedo cawa me rwenyo i kinwa ki bedo ki kare meno me kano kome. Watye ki ladit meno nongo Juma Jami kedwa i wang cawa ma kit eni ni Juma Joli. Apwoyo tutwal apwoyo lamera. Amito apwoyo jo ducu ma tye ka winyo Choice FM. Apwoyo tutwal apwoyo winyo Choice FM. Amito ni acak ki pwoyo kong me acel Lacwec ye ni wanino matin. Wapwoyo tutwal. Gin ma okelowa kakany wan obedo ka lok pi latinwa ma wan wamaro matek mada. Cwer cwiny bene tye ni ocito ma pud tidi macalo BP nyinge kikome kilwongo ni Bernard Paul. Pud dano matidi. Ento yub pa Lacwec wan pe waromo lokone. Wan waromo maro en Lacwec nongo maro makato wa. Ci ka dong wawaco ni nino ma romo yub bota wan pe waromo lokone. Ci Lacwec olwongo kwone. Dong wan watye ka temo bakke me neno ni meno ni wayenyo yo me neno ni olo to wamiyo gire lwoko maber wek kicito ka kano kome ki lwok maber ma nongo bene wa lupaco bene nongo ni ah latinwa obedo nino kakany dano omaro matek mada oyomo cwiny dano opwonyo dano i wer ene oweko dano obino mapol. Ci dong wan watye ka wot i kin piny me dongo oduro pi tyen lok aryo. Me acel, dano obin mapol wek ka wacito ka kano kome, wacit mapol. Pien yek tye i ceng abicel manyen koni wang kom abititone. Ki dong me aryone, wamito ni olo two dano raa pig wang wek olo two wakony ki ot to. Pien ni jamine pe yot, ci omyero olo two wanen ni meno wakonyo ot to. Wan ma obino kakany i studio i Choice FM tye nene wan watye komiti ma kiyerowa. Luwer, lutic i redio, luco lok angeya, luyub yub onyo promoters, wabedo i kacokke ma dano mapol obedo tye, DJs ki MCs mapol ci yer otimme ci kiyero komiti. Dong komiti ma kiyero watye ki jo ma omyero okony kit me kubo kinwa ki jo mukene, watye ki dano ma kilwongo ni meno ni Aboda Solomon, dano mukene ngeyo ni meno ni Badman Solo. En tye me konyo kubo kinwa gin ki MC Lucky. Ki dong watye ki jo ma bikonyowa i kit me gono plan me wot me cito i yik. Watye ki Luxy Mover ma en bene tye latic ma tiyo kakany dok bene lawer madit. En bikubbe ki dano macalo Steve. Steve obedo i Pioneer onyo tye ladit ma doro Pioneer Avenue 5. Ka dong DJ Ivan ma tye dano ma pol kare dano maro tic kwede i kit me rweno dano gin bikonyowa. Ki dong watye ki komitti ma bikonyowa i galo mema me komitti ma bikonyowa i kit me cwalo lok woko kore ki kore, meno i kit me coyo jami mukene ki cwalo woko. Watye ki Kaunda ma en bikonyowa. Kaunda pe bitic kene, Kaunda ki dong DJ Sika tye kene ki Gavin ki jo okene gibikonyowa. Watye bene ki dano ma bineno lok kom gwoko lim. Ingeyo lim pire tek. Lim wan oromo neno ni meno ni eni can ento ki jo okene neno ni meno ni mono loan opportunity. Neno ni meno ni eni ka atiyo kwede manok maber aromo olo co dong ki balance mo nyo gin macalo eno-ni. Ci wanono myero wayer dano ma waneno ka pol kare wabedo ki yub. Wabedo ki yub mapol ma wabino kacel kare ma min Zulu orwenyo lanyodo ma mege lawer macalo Lady Zulu wacito en okonyowa bene ocung kwedwa ki mukene mapol ma watiyo MC Kwash weng ci wanongo ni myero wati ki min ot pa Tam Lofi macalo lawer lawer Tam Lofi ento min ode ma kilwongo ni Stella Tam en aye tye lakan lim ma megwa ci en bimako dog kicaa ki dong wayero bene lamego acel ma en bene nongo maro gire BP pe lawer bene ento obino bedo tye i kacokke ci dano nge ki yero en iye kilwongo ni Wanda Wanda bikonyo kor lamego ma kilwongo ni Stella Tam i kit me gwoko lim. Ki dong yer mukene ma ocito ci otimme, wanongo ni meno ni myero wabed ki lalok. Ci dano weng owaco meno ni lalok ma en bibedo ka lok kiyero Juma Jami ni meno ni myero obed macalo lalok nyo spokesperson. Ci kiketo gen i koma, an atye macalo lalok pa komitti me yub me neno ni kirayo lim me cito ka kano BP. Ka dong ki woro madit, dano oyero Won kom en aye kiyero lawer bene madit dok bene dano ma ka in iwinyo nge ci bene nge ada ni meno ni kiketo gen ada kakare. En aye dano ma kilwongo ni meno ni Odongo Romeo Wilbert onyo jo mukene lwongo ni Wer Yo en aye tye won kom. Ki dong kinongo ni lalub kore myero obed tye. Lalub kore kiyero dano ma en tye lawer ma guwero bene gin ki BP. Kacel ma en aye Toby Smalls, en tye lalub kor won kom, ma nyuto ka won kom pe, nongo Toby Smalls tye won kom. Meno gin ma tye. An atye lalok, ka an ape, dano ma kilwongo ni meno ni Simon nyo Osai, kit ma dano ngeyo producer Osai, nongo en konyo kore kit me lok. Ci gin mukelewa kakany en aye loko bakke yenyo yo me neno ni warayo lim. Kacokke obedo tye. Time me adekke dong gwok bedo tye tin, ci amito ni wuye ki woro madit amita bot won kom ma en aye Toby Smalls nyo Tim Tobias wek en ominiwa wiye wiye ngo ma tye ka timme ma lubbe ki rano lim, ci koni an abidwogo ca amiyo mukene. Tek tutwal Becky, amito cako ki pwoyo management pa Choice FM me miyowa kare kit Juma owaco kwede wan watye ka lokke. Atye ki byek ki lawil redio me o tyen inongo kwena ni omera onyo omegiwa ma nyinge Munu Bernard Paul Lacwec otyeko lwongone. Eni otimme ka jo ma obedo ka following i social media kacel ki i redio mapol gibedo ki kare me waco ni onyo me tito ngo kikome ma otimme. Obedo awano me gudo ma otimme i kine nino 30 me dyewor ma dong romo bino pyerongwen kine cawa abiro me dyewor. En aye ki gum marac onongo awano me gudo ci lacwec orwenyo olwongo kwona. Daktari gitemo matek me neno olo to onongo ni cawa ento dong kita kiwaco kwede lacwec ka oyubo wan macalo dano daka kerwa dong bene iye. Spokesperson macalo Juma Jam obedo ki kare me tito into detail ni meno gin mukelo wa kany i Acholi ka omero nyo lamero nyo watti ocito pa gak ineno kit yo me mine decent burial onyo kit me gamo ne i yo maber. Ki tung side ka ma en a iye i Lango sub region gitye ka yubbe macalo wa jo ma dong gimaro BP, jo ma giwero kede lurem ki dong ot to gitye ka yubbe ki tung kunu. Ki tung kany ka ma bene wamare iye wanongo ni meno myero wabedu wunu kacel wa setting committee wa setting wunu kit ma waromo nywako kwede kacel ki omegiwa ma gitye i Lango sub region me neno kit ma waromo kato kwede ominwa mono bene apol ma pol kare kingeyogi i yo. Pe abiloko mapol tutwal pi bedo pa cawa, watye ki ngec ni meno yik onyo kalo kom omego ma pud otimme i nino adek me dwe me acel. Man obedo i cabicel kikome i pacogi ma tye i Dokolo District. Kita bene Juma spokesperson owaco. Committee ma gisetti eni pe tye association mo but committee pa jo ma gimaro DP onyo jo ma gimito ni onyo gineno ni meno olo to ka wakano kome wamine wot maber ka ma en owinjore iye. Committee tye formed watye ka nene waneno ni meno wajog olo to pigwa wangweco oyotoyot wabedo ki kare me cako onyo yubo mobile money number ka ma olo to jo ma pe tye cok tutwal giromo bedo ki kare me cwalo pig wanggi ma nongo oo me konyo ot to. Wabedo ki kare me yabo namba cim ma ka tye ki yena wek akwan kom cawa koni pe biye iye. Namba cim ma in iromo tic kwede me cwalo pig wangi me konyo minwa BP man pi Greater Acholi Sub Region watye ka neno ni waket wunu jami kacel. Namba cimme en aye not abiro abicel angwen not abic acel aryo abic acel. Anwoyo kicel not abiro abicel angwen not abic acel. Aryo, abic, acel. Namba cim meno itye ki nying ni Odong Romeo Wilbur. Lapeny nyo gwok romo bedo tye ni pingo ki personalizing namba cim eni? Yes. Lworo pe omak lawiny radio mo keken onyo ngat mo keken ma maro BP onyo mumaro BP ki wene. Collection onyo pig wang weng ma gitye ka jogone namba cim eni ni wabedo ki kare me tetone bot ngat dano weng ki acel acel i means o weng, social media, radio stations, i detail pa jo ma gikwano onyo jo ma gicwalo ciling onyo pig wanggi weng gibedo ki kare me kwano ne kore ki kore wek ebed ki kare me niyeng ni meno cilingi oo ka maber. Romo bedo i nying Odong Romeo Wilbert. Ento sim card bene dok onyo line me cim eni pe tye bot odong ma meno. Tye wa bot lakan lim. Lakan lim bene dok pe tye ki pin number me namba cim bene. Ci aromo waco dok anwoyo ni meno transparency obedo tye matek. Pig wangi ka icwale pe gutimo ticce. Yena bene me cwalo pwoc bot ka namo ki dong dano mukene ma gibedo ki kare me cwalo pig wanggi dong woko. Subsequently wabedo ki kare me sharing kore ki kore kit ma watimo wabedo ki kare me nongo pig wang kwede. Yena bene weko agwok kabedo mogo calo wa i Green Apple ma laworo maca ma wacako komiti cutcut wacito ka bakke me neno olo to wanong pig wang ki ka namo ma nongo bene gibedo ki kare me myelo wer pa BP nongo gimaro BP wabedo ki kare me jogo ciling maromo alip 40 ki 60 wiye adek ki ciling 200. Man obedo pwoc matek. Wabino bene i Buganda Pub wanongo ciling alip 90 i dakika mo manok ma dong bene dano tye ka dok adoka paco but wabedo ki kare me nongo ciling maromo alip 90. Moderator onyo pe ki yena bene wek aloki inge pol kare ka peko opoko kuman. Pe dano weng gineno ni peko, dano neno kine mukene ni meno kare me tiyo ngo? Me tiyo biacara. Wabedo ki kare me nongo ngec ni tye jo mukene ma dong gicako papoti onyo gicako kati ni gin aye gitye ka jogo pig wang me kano omera mono obedo apol. Me gengo tic eni wabedo ki kare me cito oyotoyot adada bot DPC ma megwa me Gulu kany wek u authenticating onyo ominiwa waraga ma nyuto atir ni meno kit ajog ma wan komiti ma ki forming the burial committee ni en aye tye komiti ma atir ma tye ka timo tic eni ci ada gin bene gicako ki pwoyowa me neno ni wakemo yo matir gin bene gibedo ki kare me endorsing onyo yeniwa ni meno wamedde wunu anyim ki ajog me yenyo pigwa me kano mirwa mono obedo apol ma wangeyo ki nying BP. En aloko ni bene gi stamping onyo gi dino stamp kun DPC bene en ki kome en obedo ki kare me cako ajog i kin police kunu ma bene nongo gimaro BP ma gibedo ki kumu matek kit ma lacwec olwongo kwede ominwa gibedo bene ki kare me cako keto wangi kacel ci eni tye ka wot. Ka iwinyo cwiny iromo tic ki namba cim me mobile money onyo iromo bino i kacokke ma watimo nino ki nino i Alobo City Club. Kacokke bedo cawa 11. Eni pe tye kacokke pa luwer keken, kacokke pa dano weng. Ka ce iwinyo cwiny ka nongo imaro BP, kadi nongo bene pe imaro, i wangi dong wawacci meno kong dong wawek ngo? Wawek lok ma nongo nyo gwok tye cok. Obed peke wabino wunu kacel wakano megiwa wek oywe i kabedo me kuc. I kare me kumu, wakette wunu kacel. Yena bene wek awacci plan tye ka wot anyim, komiti tye ka yelle me neno yo weng me rayo cente. Laworo mo bedo ka cokke ideas mogo calo wa me yubo t-shirt ka wacato i wel mogo ma lapiny wek olo to omed cente me ot to. Watye ka yelle bene me timo street drive. Okay, wamito bene apwoyo service provider ma bene remwa macalo IVA. Mubedo i kare me dyero music system ma mege ki mutoka ma mege, wan dong wayenyo moo mo manok pa peko ka waneno ni wawoto ki i street drive dong waraa gin mo keken ma obikonyo ot dong. Amito bene lawiny radio onge ni meno kare mo omera mono obedo apol lacwec lwongo onongo pud lacwec omine ki mic me latin ma pud tye dwe abiro keken. Gin mo keken ma imiyo bikonyo matek adada. Ngo ma dong otimme kit awaco at the moment ma komiti obedo ki kare me timone en aye watye ki plan bene me neno kit ma wadong waniang ni meno nino kano kom lawot onyo min ma Bernard wabedo i nino adek dwe me acel watye ka yele me neno olo yo me wot gin wot wayubi ma nongo romo konyowa me cito. Amito bene ati ki kare man me appealing ki Ka ce itye ki means of transport macalo coasters, itye nyo gwok ki bac, itye nyo gwok ki taxi mo keken, gin mo keken ma nyo gwok ineno ni myero romo konyowa me cito ka kano omegiwa, Bernard Paul, BP, bin ikubbe ki wan. Iromo kubbe ki ngat mo keken ma tye i komiti eni ci bin i Alobo City Club wek wanen kit yo mo keken ma waromo tic kwede. Coaster, buses, gin mo keken ma romo konyo me wot. Ka nyo gwok waromo keto ciling mo me mo wek okonywa me o ka kano kom ominwa maber.